Phung hamzu tonono tai hen helam sogo tai sani video hingke sung phunga silsili tabuk belai lai tongo iko baba hingke bai bamjak baba bwsano ke hingke iko phunga silsili sung lama himlai tonglaio iko tabuke toi bamjak hingke iko baba bwsa himna musungjago tinggi himlai tono iko phunga silsili bonobo kisa himi manmani bagui bo bamjakna sinaya himnani hino bobo hingke tabuke iko bai aro tang khaina thangke naidi mikimo hapro naitukna thango bo uskango hingke ah jagao manmani bagui hingke tini toisa nainani thangka hingke tabuke ang iko bai no nasingjak sokphaiyo khoboke hingke toike phirogui tongkha baba no bamjak angke bai no nasingui tongo bo phaiya hingke iko mikimo hapro oboke rama phasingo achai tongkha hingke oboke bari bisingo iko naidi mikimo hapro bari bisingo khumtarao achaijak oboke bari bit kinaro no hingke tabuke sarigo watwi wai rwkhai iko naidi watwi aswk thaigyako watwi wamani hingke baba ke iko bini jaga oboke sungthumani iko janala twi khei bo ayango phatar naharmani hingke watwi thaigyako bo phataro okhono musungjago nei bono keri thupuro busi bokhrogo hingke sung iko phataro okholai tongo tabo kisa sarigo watwi thaka hinui kisa sal thanda hinui haifano kisa watwi wao bono bokhorok kongrai rok manjago hinui bono keri thupuro birokha hingke naidi iko chini gate phataro naidi twi kotor wng tongkha rama bo swnamna naima bai iko ayango kinar hingke balti sana bagui hakor khujak hingke naidi iko twi thangnani jaga kwrwi wngwi twi kotor wng tongkha iko rama o chini pura gate torao iko bui bike rok cherai meya haing tongbaikha tabuke pukri phasingo twi thangui mania uskang rogo khe twi thangmani yangbari rokni twi thangmani bagui aa rok thwibai sukha twi moira thangui hingke iko mama bo bini pukri o nainani thangkha twi rok bo twi tongkha hinui tabuke chwng gate o bacharaijak iko naidi yango bo twi kotor yango bo twi kotor wng tongkha naidi yango twi kotor hingke yang tagaisa bo ang phunukgo twi kotor wng tongkha iko naidi tabuke pukri rogo bo twi thangnani jaga kwrwi wngwi twi kotor wng tongkha iko naidi yango bo twi kotorma yang thangna jaga kwrwi khe hingke ba hingke tabuke iko watwi sek cherai bwsani bini babu biyang thangpai naidi mani order khaimani mesu o hingke sokphaikha iko tini si sokphaio barokha sokphaiya watwi rokni bagui phaimai ang tongkhana watwi ko ekdin wasukha hingke ba hingke watwi waya sini aswkhe tungkha current rok bo kwrwi ongo tamoni hingke rama rok swnamui tongmani bagui buphang rok tarmani bagui current kwrwi ongo hingke aswkhe kosto wngkha current kwrwi phuru tungmani tungbo tungo aswkhe cherai bo sabo aswkhe tungjago hingke fan order khaimani hingke tini si sokphaio watwi wawi se sokphaio tabuke to watwi rok wawi aswk tungriya haifano current rok kwrwi ongo hingke iko sokphaikha hingke bo narakha hingke iko current rok kwrwi wngkhe bo light rok mwsung mano chajakkha angkhe naidi iko hingke cherai bwsakhe chajagui se hamjagui se tangui tongkha mani kwtar nukha hingke aswkhe hamjago bo naidi hingke tabuke cherai bwsani bini babu twi tukuya sini hinui mwnangno bo naikha kisa hingke twi tukuya sini hinui mikimo hapro phuinani hinui thangkha aswk iko watwi siwano naio kha toisa nokhor som sawui phaio iko hingke bo tabuk twi tukuya sini iko mikimo hapro phui tongo naidi hingke watwi wawi kisa thaka hingke chwng iko nainani phailaiokha oisipon bo mikimo hapro rok phuiya botike phui tongkhani naina phaimani chole choya jotono kokhaino phui mankha choya kheno berai kinaro bote kaisa hingke iko toisa watwi wawi chwngkhe nogo chebma phaiyokha baba bai nogo phailai oro nogo nuka tongwi nahari tongo hingke tabuke iko mikimo hapro phuibaikha bo naidi hingke iko sarikni muiya bo tongo hingke iko mikimo hapro bo phuibaikha
Mikro hapro hingke to tabuk saya muya se songi sanai se nagi ku mikro hapro kotoma angka nagi wati waka bali tonnan himani no wati waka harok habu bisingo hingke soknai hinai mapui ka hingke tini bagi video sukjara no.